Үтүө күнүнэн, бүгүн ыам ыйын бастакы күнэ, барыгытын бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Фотографтар сообществолара бүгүн бастакы маннык киэҥ араҥаҕа тахсар выставкабытын тэрийдибит. Бу выставкабыт ыам ыйын бастакы күнүттэн онус чыһылатыгар дылы туруоҕа. Бары кэлэн көрүҥ, сыаналааҥ, соцсетьтэргэ отметкалааҥ уонна выставка хайдах ааспытын көрүҥ. Оттон туохха баар? Онуга? Тыгаккыда. Ииден истэ. Тарбоон көрдөрө турар. Билиэмэ атта. Ити баар. Yeah. I'll be here for the night. Don't have to think twice. I'll be oh so nice. I have to think twice. I'll be here for the night. Don't have to think twice. I'll be oh so nice. I have to think twice. Yeah. Фотограф уонна клиент өттүттэн үлэ баар буолла. Дьиэҕэ, студияҕа, Да, и картины там. Видео. Да. Ньылас күнүм олбутугар үөрэнэр, үөһэ көтөн ыллан киирэн бардылар. Ла-ла-ла-ла күөрэгэйим, үөһэ көтөн ыллан киирэн бардылар. Ла-ла-ла-ла күөрэгэйим. Олохтоох фотографтарбыт талааннарын көрдөрөр Аар түбэ арыллыыта буолар. Дойдубутун атын өттүнэн көрүөхпүт, билсиэхпит. Бэйэлэрэ айар-тутар дьоннору үлэлэрин көрүөххүтүн сөп. Бу быыстапка 10 күн үлэлиэҕэ. Баһаалыста сылдьын, дьоҥҥутугар тириэрдин. Саргылана Николаевна Прокопьева көҕүлээһининэн бу тэрээһин буолла. Биһи библиотекабыт эмиэ кыттыһан. Үтүө күнүнэн буоллун. Оттон кэрэни таба көрөн сэргиир, сэҥээрэр дьоммут сэргэбит. Эһигини оттон барыгытын бүгүҥҥү сааскы үлэ бырааһынньыгынан итиитик истиҥник Ньурба оройуонун салалтатын баһылык Алексей Михайлович Иннокентьев аатыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Хаалар оттон эһиги үйэлээх үлэни толоро Саҥа ааттар, саҥа үтүө дьоннор, кыргыттар тахсыбыттара. Ити Николина Васильева диэн, Виктория Иванова, Ньургун. Уонна уонаанаттан бу выставка аата үчүгэй баҕайы элбэх кырыылаах Ньурба диэн биһи бары Ньурба буоламмыт оттон туох баар эйгэбитин Бүгүҥҥү үөрүүлээх выставкаҕа аһыллыбытынан өссө төгүл бэйэм ааппыттан уонна иитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Үлэ дьол бырааһынньыгынан, эйэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Аха, уонна дьүөгэбитигэр биһи кыракый сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтии кэллибит. Эҕэрдэ! Тэрээһин хайдах аан бастаан аҕаламмытын туһунан аҕай ылыахпын баҕарабын. Туох диэн, бу иннигэр Марта Матвеевна нэдиэлэ иннигэр Бу нефть зала туран турар, онно эһиги үлэлэрбитин таһаарыаххытын баҕарбаккыт диэн тыл көтөхпүтэ. Ону булаана токуйдаабыппыт уонна хайдара биһиги кэммит аҕыйах буолуо диэн сообщество фотографов диэн группа бар WhatsApp-ка. Ол группаны вообще сообщество фотографов диэни Рустам Кириллин хартыына бар билэр киһибит. Наһаа фотограф үлэлэрэ бу чаҕылыйынаҕай турал. Ол кини тэрийбит группатыгар тахсаммын этии көтөхпүттэр. Поддержкалааннар бу Яркай баайы, үчүгэй чаҕылхай баайы кыргыттар Виктория Иванова, Николина Васильева, бу Саргылана Семенова эмиэ бар билэҕиттэн салайааччыта уонна Ньургун Михайлов театр киһитэ бары олох тус-туспа көрүүлээх, олох атын буочардаах дьоннор мунньустаммыт, бэйэбит айымньыбытын аһарга санаммыппыт. Аҕай хонугунан тэриллэн баран иһин туоҕара таҕыста диэммит наһаа үөрэн наһаа долгуйан турабыт. Аска төрөн хаалаабытым бу ровно 5 сыла буолла эбит. Санаан көрдүгү. Көрөр этим. Үчүгэй түмсэллэр этэ. Аны группаҕа эмиэ түмсүөх Канада эбиттэн ханааттан барыларыгар хоруйан, барылары кытта билсэн, барыларын биир группаҕа хоруйан, Шövадик көрсөбүт, буруйсабыт деген, акаас көрсөбүт деген. Уонна туу этим, бу выставкаҕа отой кылгас бириэмэ баар этэ. Отой нэһиилэ успейдаатыбыт, бес бухас күн. Бес күн, бухас алтаҕа дылы бэчээттээтим, хаскаларбын. Нэһиилэ успейдаатым. Онно туох диэн аатым Маннык выставка хыл наай оҥоруох канаан эбит диэн аатым. Уонна ол хыл наай оҥорор буоллахпытына үлэлэрбит да тупсуо этэ. Уонна били эрдэттэн выставочный хаартыска диэн атын оҕус быһалаах эрдэттэн талан бэлэмнэнэ деген. Оттон өссө тупсан иһиэхпит диэн этэбин. Тамахтан. Фотографтары кытары. А? А бу мин хаартыскаларым в основном оҕолору түһэрэрбин сөбүлүүбүн. Кыра оҕолору, бу үксүлэр бэйэм оҕолорум, племянницаларым, племянниктарым, подругаларым оҕолоро индиэ курдук. Аха, эмоцияны били вообще живой кадр сөбүлүүр эппин диэн түмүккэ кэллим. Сувенирная продукция. Ну, кино Он бұрын сүйбе де бұрын дер бұрын бәр сана туттаран кире көрөтө келер онда. Вот. Дигер мен балам тиибет, оннук бу. Так, best of the best. Меха валлана бучи. Бучи. Э, ох, мия бучи. Мия, эти. Меха бучи. Любой конкурска барар фото. Да? Вау. Hey, хаңарама Ким буолары билли охта. Аха, ким билли буолары билли. Анактан ол ача. Да. Сода. Билли. Мия бу бушуе. Меха мия бучи. Меха бучуе. Вау. Да. Конкурс көтөрөпкин. Анны бэбит. Виктория гене. Да, Виктория, оҕо скакалка Моя любимая фотка, вот. Вот он эти, Черно-белая барбыт, бабушка с внуком. Окко хаталлар үчүгэй Лимонад Бу мне атмосферный бай чубай. Короче, эйиэнэ маннык уютный баҕайы Домашний. Онтон миэнэ хайдах атмосфера баҕай? Эйиэнэ Стиль. fashion, Стиль. стиль, маннык хайдара вайб этого фэшена. Мода. Мода ди? Мода. Отаха били стилист. Стилистика. Красота, эстетика. А так, меха, өйдөөн көрдүгүт мин хараҕы хайыбын аха. Хараҕы Харах уонна улыбкой. Дальше идем. Саргылана Физа. Так, меха бучей. Стоп. Спящие стрекозы диэн Оны буну хочу. Буну хочу. Буну хастык Да, манна звездный Буду фильтр красота. бассарда имырстам. Чтоб были искра, там, когда звезды, хайдах фильтр бассари Фильтр хоп буолар. Күлүмүрдүүрүн хатан туппатам. Это все искрилось, сверкало. Да? Меха, меха бучуй. Меха бучуй. Вот жинна картина картина көрдүк. Ага. Вообще красота де. Барта ордонну бар турар кудук. Дебин пейзаж же түһэрэр буола хаты. Диэн оҥостон дьон. Мастер-классы Бу балар буланы Эн курдук объектив киеп. Эй, объектив та не мода қой деген. Ага, бие бир, миха бир эрэ бу. Камера бу камера. Эй, мен чөкөр буттар. Жара. Да, Бу Татьяна. Мне нравится... Мне нравится вот это. Астыпай момент. Хабанылар Канада тени. Не, эти уолучи. Она... Анрык невозмутимо херейдах, ты көрүңү тима. Ага, чай бит, ага. Ага, Просто так и должно быть. Ман булар супер снимки олган өлө берди хеп. Оны ыппытым биле российский доктор бебелерин кытты көстөллөрүн Оны буларны бит жүшө эпиде. Хорошее фото, но второй руки не видно. А, буманна. Ага, елка. Дуанан белла Я вот путти. Хотя, кто придумал правила? А так буларна бу фото только иллere Аллаһы туктаты 35 основное. Третий этап какие бите у нас. Келин көрбүтүм топ 800 фотографий были движений. Ну, миллионами же там вообще. Мия, бучи, бучи. Хаддара, хочется разглядывать. Вот Бу это. компьютер көз түшөйдү көстөр. Компьютер көз көстөр. Караңар бут. Ту натураллары инденки көрөм бар. Тогоман. Так, меха. Меха бостыпа. Меха. Нүкшү. Он бы чубылар, конечно, черно-белые. Ата бу эбит. Крутой. Конкурс кыйы көрөп кинини. Кстати, да? Дилан патати бедеде. Аттан Photoshop тагансы. Артист вайба бар. Вот уже Бар, бар. Лампалар уже хымыя болар. Эй, чекин бил бак. Эй, о, хымыя. Именно Где? Рассказ по сценарий, да? История там халадардан. Вот, да. Александр. Ой, Александр. Оль. А, Бу манта мин тахаттара наалым ону. Тоғыз кәкелем жема оң әкел бит он. Чаха уэ кете. Бэхэн уэ меге дэспите бутта сугара. Мия бучей. Ого үлете хү бу көрү. Бу мен чебайы. О, свечала ол шуй бар. Свечала ол. Каны бар свечала. Ол мен сене бар. На фоне огней. Бу кыз чебайды Ага, бу ого вот тогда үлелере. Үлелере. Ите ми ого үлете хү. Бу Үксүлөр ого үлелере жебде. Ага, оголор бәбәлерин төһөрүлөр. Кини бәтә түкәни. Манна кимере? Тибеда. Кемен кийбеда. Кимене. Рамкам бүппүтэ. Белелюбскай ойуун турар. Бу оннар крутой хацка бу. Вообще. О, вообще Освещение такая кым маны. Маннык лампа тутажык. Постоянный свет. О, таһаджа туох ата? Хараккан химпи курдук караҥа көһүн. О, ыйдаҥа хапс караҥа. Такая, дора, дора. Массыыналар. Бу Бу хотуртаата. Раз, два,